Yma nawr, dy bresenoldeb di, a ddolar di, a ddolar di. Yma nawr, yn gweithio yn oli, a ddolar di, a ddolar di. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw aduniadau, gŵr y gweithiau, golau yn yswyrthwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw aduniadau, gŵr y gweithiau, golau yn yswyrthwch, fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr, dy gyffyrddiad di, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, iachau calonnau ni, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, ti'n newid mywyd i, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr. Bore da pawb. Waw, yr hwnna cymryd fi chydig bach ddim cweit yn barod. Ond croeso gynnas i bawb sydd yma yn capel hyfryd gweld chi, croeso i bawb sy'n ymuno ar-lein hefyd. So, dwi jyst eisiau dechrau trwy meddwl ynglyn â pigo fyny ar rhywbeth nath Mari ddeud wythnos dwytha ynglyn â heddwch, shalom. Mae heddwch yn rhywbeth yn aml da ni'n meddwl amdan fel diffyg rhyfel, diffyg traffarth, diffyg pryder, ond mae yna fwy i'r heddwch mae Iesu yn rhoi i ni. Ac yn Ioan 14, mae Ioan egluro wrth i ddisgyblion, mae'n dweud, wel, dwi am fynd i ffwr, a wedyn, ond dwi am yrru'r ysbryd glân. A wedyn yn nghanol hyn, mae'n deud, lle dwi wedi rhoi rwan, heddwch, dyna dwi'n ei roi yn rodd i chi, yr heddwch go iawn sydd gen i a neb arall i'w roi. Dwi ddim yn rhoi heddwch yn yr un ffordd ar byd, peidiwch cynhyrfu a pheidiwch bod yn llwfr. So, mae Iesu yn rhoi heddwch i ni sy'n rhywbeth mwy na diffyg y pethau yma. Ac actually, mae'r heddwch yna yn galluogi ni fedru mynd i'r lle yna sy'n llawn rhyfel, sy'n llawn pryder, sy'n llawn, y pethau da ni'n meddwl sy'n ofnus, ond mae'r heddwch mae o'n rhoi i ni yn peth positif sy'n galluogi i ni fod yn y llefydd o ddim mewn ffordd fedrwn ni gario'r heddwch yna a roi o'i ffwr i bobl eraill. So, fel da ni'n dod i addoli, gadewch ni sefyll efo'n gilydd, gadewch ni addoli Duw, ac yn y foment yma, lle da ni'n cael y siawns yma i gyfarfod a'i foli o, fedrwn ni dderbyn chydig bach o'r heddwch yna fel da ni'n mynd ymlaen. Gadewch i ni godi.
sy'n nefoedd gan ddweud enw yn y nos. A drwy tywydwch daeth y haelion i chwalodd gysgodion mewn ni. Y gwaith orffennwyd, y diwedd seliwyd, Iesu Crist fy nobaith myw. Pwy a ddychmygau y fath trigaredd, a galon dreiddiau
a chawdw a chalon y tad, yr oll na ni angen. Ti yma, a dwylo'r iachawr, a phwer dy ysbryd, yr oll na ni angen. Ti yma, a gras y iachawdw, a chalon y tad, yr oll na ni angen. Ti yma, a dwylo'r iachawr, a phwer yr ysbryd, yr oll na ni angen. Wrth ynganid enw di, tor a pob cadwyn, newidia pob unhed. Iesu, fydd siffrydiad enw di, yn llawerig wynta môr, wrth ynganid enw di. Ti yma, ti yw'r darparwr, popeth fi angen, Iesu rwyt ti'n rhoi. Ti yma, a nerth i weithio gwythiau, pob dim dan dy anadl yn dod yn ôl yn byw. Wrth ynganid enw di, tor a pob cadwyn, newidia pob unhed. Iesu, yn siffrydiad enw di, yn tawerig wynta môr, wrth ynganid enw di. Yr ail ferch. Ti yma, ti yw'r darparwr, popeth fi angen, Iesu rwyt ti'n rhoi. Ti yma, a nerth i weithio gwythiau, pob dim dan dy anadl yn dod yn ôl yn fyw. Wrth ynganid enw di, tor a pob cadwyn, newidia pob unhed. Iesu, fydd siffrydiad enw di, yn tawerig wynta môr, wrth ynganid enw di. Wrth ynganid enw di, tor a pob cadwyn, newidia pob unhed. Iesu, fydd siffrydiad enw di, yn tawerig wynta môr, wrth ynganid enw di. Ti yw fy nerth, ti yw fy angor, i bethau di. Ti yw fy ngobaith, rwyt yn rhyddhau, Emmanuel. Ti yw fy nerth, ti yw fy angor, i bethau di. Ti yw fy ngobaith, rwyt yn rhyddhau, Emmanuel. newidia pob unhed. Iesu, yn sibradiad enw di, yn tawe
os na storm yno chi, diffyg heddwch, pryder, ofn, dyma'ch siawns i ddod â hwn at Iesu ac i ddod newid hwnna am ei heddwch hwn. Wrth yn anid enw di, tora pob cadw, newidia pob un. Iesu, fydd sy'n brodiad enw di, yn tawelu gwynt a môr, wrth yn anid enw di. Gad i ni fod mwy ymwybodol o dy bresenoldeb. Gad i ni brofi gogoniant dy rhaioni. Gad i ni fod mwy ymwybodol o dy bresenoldeb. Gad i ni brofi gogoniant dy rhaioni. Mae croeso yma i ti ysbryd, gorlif ar lle bellen war awyrgylch. Yswn byw am dy ogoniant ti, i'n hamgylchynig am dy bresenoldeb i o. Does ddim byd werth mwy na ddaw yn agos, does dim cymhariaeth, ti yw'n gobaith byw. Dy bresenoldeb. Dwi 'di profi a gweld cariad mor ddwys, lle ma'n calon yn rhydd, anghyweilydd di ffoi. Dy bresenoldeb mae croeso yma i ti ysbryd lan, gorlif ar lle bellen war awyrgylch. Yswn fyw am dy ogoniant ti, i'n hamgylchynig gan dy bresenoldeb i o. Gad i ni fod mwy ymwybodol o dy bresenoldeb. Gad i ni brofi gogoniant dy rhaioni. Gad i ni fod mwy ymwybodol o dy bresenoldeb. Gad i ni brofi gogoniant dy rhaioni. Mae croeso yma i ti ysbryd glân, gorlif ar lle bellen war awyrgylch. Yswn byw am dy ogoniant ti, i'n hamgylchynig am dy bresenoldeb i o. Mae'r gan nesaf ma'n rhywbeth fedrwn ni ganu lle bynnag yda ni, wrth gario'r heddwch yna. Fe
eto. Canwn yn uwch eto. Ag eto. Canwn yn uwch eto. Canwn yn uwch eto. Canwn yn uwch eto. Canwn yn uwch eto. Mae'r brenin yn byw. Amen. Wel, diolch fawr iawn i Robin a Hannah am yr addoliad arbennig, llawn o'r ysbryd ag egniol yna, jyst beth ni angen ar fore fel hyn. So, cyhoeddiadau yn sydyn iawn. Bore dydd Iau. O, mae dal ddim yn gweithio yna. Helo? O. Un, dau, na. OK. Chi'n mynd i gael the stand-up microphone bore yma. Right. Wel, amlwg oedd Mari gymaint ar dan yn pregethu syl diwetha. Mae wedi torri'r microphone. Reit roi dy lan twtch, Sean. Iawn te, so, yn sydyn iawn, cyhoeddiadau, bore dydd Iau, rhywun atgoffa fi faint o'r gloch? 10 tan hanner dydd, mae yna fore coffi, a dwi mynd i alw fe yn ser mawr. So, dim ser bach, bore dydd Mercher mae ser bach, a bore dydd Iau, mae ser mawr, sef bore newydd yw fydd yn digwydd yn achlysurol. Mae Ann a Gweno yn bennaf yn cydlynu fe, sef amser i bobl ddod at ei gilydd, i gael cymdeithas, paned o de a dal lan gyda'i gilydd. So mae am 10 o'r gloch bore dydd Iau. Mae croeso i unrhyw un ddod, gan gynnwys mae croeso i bobl efo plant ddod hefyd. Ond mae e'n amser arbennig i bobl, yn arbennig falle i bobl sy'n teimlo bod chi'n methu dod allan i rhywbeth gyda'r nos. Wel, mae hwn yn ofod gyda'r dydd i bobl gael dod, cael paned a mwynhau cymdeithas gyda eich gilydd. So, yn cychwyn 10 o'r gloch bore dydd Iau yma. Wedyn yr ail beth o'n i eisiau siarad amdano oedd be oedd Hannah a Lowri wedi siarad amdano dydd Sul diwetha, sef noson newydd sy'n dechrau nos Sul nesaf o'r enw Caru Caer Salem. Nawr, un o'r pethau nath ddim dod nôl ar ôl y lockdown oedd yn oedfa nos Sul ni. Ac oedd 'na sawl rheswm pam, ond un o'r rhesymau oedd bod ni eisiau gwarchod y gofod yna i wneud pethau gwahanol. Ac un o'r pethau sydd wedi dod i fod, y dirweledigaeth yma sydd wedi dod gan rhai aelodau o'r eglwys i gael noson sydd ddim yn oedfa,
dim chwaith yn grŵp cymuned, ond just yn space le mae pobl yn gallu dod at ei gilydd i fwynhau cwmni gilydd, mwynhau cymdeithas, mwynhau paned a cacen. Paned a cacen. A hefyd cyfle i bobl rannu i stori. So, trefn y noson, bydd e am 6 o'r gloch, bydd e tua awr a hanner. A'r syniad yw fydd hanner cynta'r noson yn paned a sgwrs a cymdeithas. A wedyn bydd ail hanner y noson, fydd na rywun yn rhannu y stori. So, yn fras dyna beth fydd e. So, mae'n dechrau nos Sul nesa. Fel fi'n dweud, nid oedfa yw e, felly chybod, watch o fi'n deud nawr. Dwi'n eisiau gwneud fel stopio dod bore dydd Sul achos bod chi'n dod i hwn. A hefyd, os da chi yn committed i fod yn rhan o grŵp cymuned, dwi'n eisiau chi stopio mynd i'ch grŵp cymuned a dod i hwn yn lle. Rhywbeth gwahanol ydy hwn, space gwahanol. So dwi jyst eisiau diolch i'r rhai sydd yn arwain hwn. So, yn bennaf Hannah a Lowri fydd ni arwain o, ond maen nhw wedi tynnu tîm at i gilydd i arwain o efo nhw. So jyst mynd i wahodd pawb sy'n involved yn arwain noson yma mlaen, jyst i chi weld pwy ydyn nhw. A wedyn newn ni weddio dros y bobl yma wrth bod nhw wrth bydden nhw'n arwain y noson a cydlynu'r noson, a hefyd jyst gweddio fydd pawb sy'n dod yn cael bendydd. Iawn. Wel, Dduw Dad, da ni'n diolch i ti fod yna ysbryd yma'n Cersalem i fod eglwys yn fwy na just cyfarfod bore dydd Sul. Da ni'n diolch fod yna deimlad yma yn Cersalem fod yn bobl Dduw yn fwy na just bod ni'n seinio lan i gredu rhai pethau, ond bod na fwriad i ni ddod i adnabod yn gilydd, byw bywyd gyda'n gilydd a mynd ar daith bywyd gyda'n gilydd, gyda ti fel arglwydd drosta ni. A da ni'n gweddio Dduw Dad fydd y noson newydd yma, fydd yn dechrau nos Sul nesaf yn amser le bydd pobl yn teimlo croeso. Fydd y noson le fydd pobl yn teimlo bod nhw'n gallu cysylltu gyda ffrindiau. Fydd e'n ofod saff o Dduw Dad i bobl allu dianc oddi wrth pryderon o sŵn y byd a dod mewn i rolau saff i fwynhau amser gyda pobl fydd yn gwrando ac yn eu caru nhw. Da ni hefyd yn gofyn i ti fendithio ar yr amser le fydd pobl yn rhannu stori. Da ni gyd o Dduw Dad gyda stori wahanol ynglyn â ffordd wyt ti ar waith falle yn bywyd ni, a mae eisiau ni glywed mwy o storis gwahanol, a da ni'n gweddio fydd y noson yma yn ofod i hynny ddigwydd. Felly o Dduw Dad, bendithia y rhai fydd yn arwain a trefnu'r noson. Da ni'n gweddio fod nhw fel arweinwyr yn cael bendydd allan o fe llawn gymaint ag unrhyw un fydd yn dod i dderbyn hefyd. Felly o Dduw Dad, bendithia hwn a hefyd bendithia y menter newydd sy'n cychwyn bore dydd Iau hefyd. Da ni'n gofyn hyn yn enw Iesu. Amen. Amen. Gret. Diolch tîm. Iawn, so dwi'n meddwl fod y plant mynd i fynd lawr grisiau rwan. Pwy sy'n arwain y gwaith plant bore yma? Lowri. Pwy bendydd Lowri? Dych chi'n cael yr un stori yn da iawn? Cyd-ddigwyddiad? No. So, lle roi lan bach touch eto? Sorry, Sean. So just sôn hefyd, fel wnaethon ni sôn tro blaen, mae yna daflen wedi cael ei baratoi i yr plant hŷn, ieuenctid, oedolion, ifanc, unrhyw un rili. Os ydych chi eisiau taflen i helpu chi ddilyn y neges bore yma, mae taflen wedi cael ei baratoi fan hyn. Just yn gweld beth sydd wedi sefyll allan i chi yn y neges bore yma, beth ydych chi'n mynd i wneud mewn ymateb i'r neges, a hefyd, os ydych chi'n methu meddwl dim byd i sgwennu, mae yna bocs bach jyst i wneud doodles. So mae hwn wedi cael ei baratoi'n bennaf i'r plant ar ieuenctid sy'n aros mewn, ond actually,
falle newch chi ffeindio bod yn helpu chi i ddilyn hefyd. So, diolch. A fel o'n i dweud tro diwetha, nid feedback form i'r pregethwr ydi o, oce? Gobeithio. Iawn. So, bore yma, da ni yn Efengil Ioan, unwaith eto. Dilyn mlaen o neges arbennig gan Mari, dydd Sul diwetha yn Ioan 20, ond da ni yn troi'r dudalen i Ioan 21 bore yma. A da ni jyst mynd i ddarllen y 9 adnod gyntaf o Ioan 21. Dyma Iesu'n ymddangos eto i'w ddisgyblion wrth lyn Tiberias. Dyma beth ddigwyddodd. Roedd criw ohonyn nhw gyda'i gilydd. Seimon Pedr, Thomas, oedd yn cael ei alw yr efaill, Nathaniel o Cana Galilea, Meibion Zebedeus a 2 o ddisgyblion arall. Dwi'n mynd i bysgota, meddai Seimon Pedr wrth y lleill. A dyma nhw'n ateb, dyn ni am ddod hefyd. Felly eithon nhw allan mewn cwch, ond wnaethon nhw ddim dal dim drwy'r nos. Pan oedd hi yn dechrau gwawrio, dyma Iesu yn sefyll ar lan y llyn. Ond oedd y disgyblion ddim yn gwybod mae Iesu oedd yno. Galwodd arnyn nhw, oes gennych chi bysgod, ffrindiau? Nac oes, medden nhw. Yna, dywedodd Iesu, wel taflwch y rhwyd ar ochr dde'r cwch, a byddwch yn dal rhai. Dyma nhw'n gwneud hynny, a chafodd cymaint o bysgod ei dal, nes ei bod nhw'n methu tynnu'r rhwyd yn ôl i'r cwch. Dyma'r disgyblion roedd Iesu'n ei garu yn dweud wrth Pedr, yr arglwydd ydy e. Dyma Seimon Pedr yn rhwymo dillledyn am ei ganol, doedd ganddo ddim byd amdano. Yna neidio i'r dŵr. Daeth y disgyblion eraill ar ei ôl yn y cwch, gan lusgo'r rhwyd oedd yn llawn o bysgod ar ei holau. Doedden nhw ond rhyw 90 metr o'r lan. Ar y lan roedd tân golosg a physgod yn coginio arno, ac ychydig o fara. Byddai bendith Duw ar ei air i ni bore yma. Wel, a hithe yn benwythnos gwyl fwyd Caernarfon, mae e'n gyd digwyddiad braf yn dydy, bod gyda ni darn o'r Beibl bore yma, le da ni yn edrych ar hanes le mae pobl yn casglu a bwyta bwyd. Cyd-digwyddiad llwyr yw e, dyma sut mae e wedi digwydd glanio. Ond eto, dyle fe ddim yn syni ni, oherwydd mae gymaint o storis a hanesion yn y Beibl yn troi o gwmpas bwyd. Nes i wneud bach o deep theological research, hynny yw edrych ar Google, a gweld bod bwyd yn cael ei grybwyll o leiaf 1200 o weithiau trwy y Beibl. Cymarwch hyn gyda'r ffaith bod y nefoedd dim ond yn cael ei sôn amdano 600 o weithiau, ac uffern, directly, dim ond 14 o weithiau. Ond bwyd o leiaf 1200 o weithiau. Nawr, chybod, mae slogan lot o eglwysi modern slick yw It's all about Jesus. Nawr, statistically, bydde fe ddim yn anghywir i eglwys gael slogan It's all about food. Ond dwi ddim yn awgrymu bod hwnna'n ffordd mlaen i ni. Pam felly fod gymaint o hanesion yn y Beibl yn troi o gwmpas tyfu, cynhyrchu, cyneuafu a bwyta bwyd? Wel, mwyn gwerthfawrogi pam fod gymaint o sôn am fwyd yn y Beibl, mae rhaid i ni sort of mynd mewn peiriant hanes. Mae rhaid i ni fynd yn ôl i fyd y Beibl. Achos yn bywyd modern gorllewinol ni heddiw, da ni yn tueddu gymryd bwyd yn ganiataol, yn dydan, yn arbennig chybod yn gwlad ni. Ond rhywbeth cymharol ddiweddar, nawr mae chi esgysodio fi, dwi'n rhoi het hanes mlaen yn fynydd nawr. Rhywbeth cymharol ddiweddar yw yr syniad yma fod digon o fwyd i gael.
A mewn rhannau o'r byd heddiw, dyw hwnna dal ddim yn wir. Hyd yn oed yn y wlad yma, dim ond ers y chwyldro diwydiannol, mae cynhyrchu a casglu bwyd wedi dod yn rhywbeth sydd yn digwydd ar industrial scale. Tan y chwyldro diwydiannol, hyd yn oed mewn gwledydd cyfoethog, oedd pobl yn gorfod byw ar y bwyd oedden nhw'n gallu hel jyst yn I milltir sgwâr. Felly mor ddiweddar ar chwyldro diwydiannol yn y wlad yma, oedd scarcity bwyd yn reality bob dydd i'r rhan fwyaf o bobl. A mae hwn, wrth gwrs, dal yn reality mewn i'r lot o bobl, os nad mwyafrif o bobl yn y byd heddiw. So mae'n bwysig bod ni ddim yn meddwl bod hwn jyst yn rhywbeth sy'n perthyn I hanes. Ond yn amser y Beibl, yn cymdeithas y Beibl, doedd pobl, yn arbennig pobl cyffredin, ddim yn hollol siŵr lle oedd y pryd nesaf o fwyd mynd I ddod ohono fe. Felly dyna pam oedd gymaint o hanesion yn y Beibl yn troi o gwmpas bwyd. Oherwydd oedd cael bwyd yn fater o fywyd. Tybod? Oedd ffeindio eich pryd nesaf o fwyd yn fater o fywyd. Dyma oedd bywyd yn troi o gwmpas, oedd ffeindio eich pryd o fwyd nesaf. A mae'n hawdd I ni anhofio hynny'n dydy yn ein cymdeithas ni. Hynny yw, mewn ffordd, dwi wrth y modd efo'r gwyl fwyd Caernarfon ac yn blaen. Ond mewn ffordd, mae hwnna'n illustration perffaith o pa mor detached ydy'n cymdeithas ni heddiw o beth oedd lle bwyd yn amser y Beibl. I ni, mae bwyd yn arbennig cydfwyta efo pobl eraill yn rhywbeth da ni'n rhoi yn y categori hamdden, yn dyfa, chybod? Ond yn amser y Beibl, oedd e jyst yn reality. O rhaid I ti ffeindio dy fwyd a cydfwyta efo pobl eraill, jyst er mwyn survival, ti'n gwybod? So pan da ni'n edrych ar yr hanes yma, I gymunedau llyn Galilea, nid hobi oedd pysgota. Chbo, nhw ddim fel yr... Dwi'n aml yn mynd allan yn gynnar ar y beic, a dwi'n mynd ar hyd y fored, a dwi'n gweld y dynion yma, yn ista yn eu camper vans efo, chyfod, yn trio dal rhywbeth ar y fored. Hynny yw, nid hobi oedd hwn, ond bywyd, survival oedd e, oedd ynglyn ag allwedd bywyd I hun. Oedd I bywyd nhw gyd yn troi o gwmpas y cwestiwn sut I gael y pryd nesaf o fwyd. Ac o'n I jyst yn meddwl wrth baratoi y neges yma. Mae e'n hawdd yn dydy I ni ddarllen hanesion y Beibl drwy yn lens ni heddiw a cochi rhai negeseuon pwysig, chybod. So, enghraifft, gafodd yn grŵp cymuned ni bryd o fwyd hyfryd nos Fawrth yn do Robin. Gathon ni amser hyfryd gyda'n gilydd. Oedd na cheesecakes anhygoel. Oedd na chicken yn y slow cooker. Lyflu. A werth chi ymuno gyda grŵp cymuned. Jyst I gael pryd da o fwyd weithiau. Ac oedd y noson arbennig lle wnaethon ni rannu cymdeithas a cwmni gyda'n gilydd dros bryd o fwyd. Ond, mae yna beryg weithiau pan dyn ni'n gweld yr holl hanesion yma yn y Beibl am fita bwyd a Iesu yn wneud cymuned dros bryd o fwyd. Dyn ni feddwl, da ni angen trefnu dinner parties achos dyna oedd Iesu Grist yn wneud. Oedd e'n mynd o gwmpas lle'n trefnu dinner parties. Yr efengil yn ôl come dine with me, math o beth. Dwi'n hiwmor o'ch bach fan hyn I wneud pwynt. Hynny yw, mae wneud cymdeithas efo'n gilydd, mae mwynhau pryd o fwyd gyda'n gilydd mor bwysig I ni ddatblygu perthynas gyda'n gilydd. Ond yn amser y Beibl, oedd rhywbeth fwy sylfaenol yn mynd mlaen. Oedd hwn yn fater o fywyd a marwolaeth. Oedd yn fater o survival, le oedd pobl mynd I gael I pryd nesaf o fwyd. A gath hwn I illustratio'n dda iawn sut da ni'n domesticatio yr holl hanesion yn y Beibl ynglyn â bwyd i'n profiad ni. Gan ffrind I fi sy'n ficer lawr y Nefyn. Dwi'n siŵr mai fe hun oedd di wneud hwn, oedd wedi gweld y quote yn rhywle arall. Oedd yn dweud fel hyn, why is it that everywhere Jesus went, there was a revolution, and everywhere I go, there is tea and cake? A mae wir yn dydy, tyfod, bod ni weithiau yn yr eglwys heddiw yn anhofio
actually pa mor basic oedd survival bwyd i bobl. Felly wrth bod Iesu yn y busnes o gyfarfod pobl rhwng pryd o fwyd, wrth bod Iesu yn y busnes o ddarparu bwyd, bara beunyddiol, fel i ni'n gweddio amdano yn Gweddi'r Arglwydd, oedd ynglyn â bywyd, yn doedd? Oedd e'n fater o fod Iesu yn y busnes o roi bywyd a gofalu ar ôl lles pobl. A da ni weithiau'n cochi hwnna yn yn cymdeithas modern breintiedig ni drwy gysylltu bwyta gyda just hamdden, ti'n gwybod? So, ie. Yeah. A ges i warning am yna, watch di bod y clwyniad yna ddim yn mynd rhy hir. So, na ni, dwi wedi gwneud e. So, mae'n dod â ni at yr hanes sydd gyda ni heddiw. Oedd y disgyblion, fel da ni wedi clywed dros yr wythnosau nesaf, o'n nhw wedi bod drwy bethau mawr. O'n nhw wedi gweld Iesu Grist, I ffrind nhw, yn cael ei lusgo trwy Jerusalem ac yn cael ei groeshoelio. O'n nhw wedi mynd trwy'r tywyllwch yn ar y dysadwrn o feddwl fod Iesu Grist wedi marw. O'n nhw wedi mynd trwy'r sioc a'r llawenydd, ond eto ddim yn siŵr beth I wneud ohono fe o weld Iesu yn atgyfodi. Wedyn oedd Iesu wedi ymddangos iddyn nhw sawl tro. O'n nhw wedi bod trwy lot. Felly ni saff ddweud hynna. A wedyn, be maen nhw'n ei fan hyn? Jyst mynd nôl I bysgota. Nawr, dwi'n yn gwybod amdano chi, ond os da chi wedi bod trwy gymaint a oedd rhain wedi mynd trwyddo fe, pa mor hawdd byddech chi'n gweld I just get on with the day job y diwrnod wedyn? Fyswn ni'n gweld o'n anodd iawn. Ond maen nhw just get on with it. Maen nhw nôl yn pysgota. O sut oedden nhw'n gallu get on with the day job ar ôl mynd trwy be maen nhw wedi mynd trwyddo? Wel, yn syml iawn, oedd dim dewis gyda nhw. Os o'n nhw ddim yn mynd nôl at y rhwydi, oedden nhw a'i teuluoedd ag y pentrefi amgylch ddim gyda bwyd. Oedd rhaid iddyn nhw fynd nôl at eu day job nhw. Ond hefyd, dwi'n meddwl fod yna neges ddyfnach fan hyn I ni. Mae Duw eisiau ni ddysgu fod yn bobl Iesu, dysgu bod yn bobl teyrnas Duw, ddim just yn y capel, ddim just pan da ni'n teimlo yn ffantastig, ond fe eisiau ni ddysgu be ydy bod yn ddisgybl I Iesu, dysgu fod yn bobl teyrnas yn day job bob dydd. Nawr, yn siŵr bod chi'n dweud, mae'n hawdd I ti ddweud hynna, day job ti ydy bod yn weinidog. Sy'n wir. Ond mae yna rhywbeth yn hyn yn does, chybod. Mae e'n hawdd I ni deimlo'n agos I Iesu pan da ni yma falle'n addoli yn capel gyda'n gilydd. Ond os ydyn ni o ddifri ynglyn â bod yn bobl sy'n addoli a dilyn Iesu, mae eisiau ni ofyn am help Duw I ni fod yn hwnna yn bywyd bob dydd hefyd, yn does, yn day job, pan da ni nôl yn pysgota, neu beth bynnag da chi'n neud. So, oedden nhw yn bysgotwyr, ac oedden nhw'n bysgotwyr profiadol, oedden nhw'n gwybod beth oedden nhw'n neud, yn wahanol i'r day trippers ar y foryd yn Gaernarfon. Yn nhw'n pysgota, ond dyn nhw ddim yn cael dim hwyl yn oson yna. Maen nhw wrthi trwy'r nos, yn trio'r holl drics, maen nhw wedi dysgu dros y blynyddoedd, ond maen nhw ddim yn cael dim look arni. Yna, mae yna lais yn dod o'r lan. Mae'r llais yn gweithio arnyn nhw yn adnod 6. Taflwch y rhwyd ar ochr dde'r cwch a byddwch yn dal rhai. Mae'n siŵr bod nhw'n meddwl, wel, sdim last row of the dice, sdim byd yn ei gochi mewn a man I ni drio taflu y rhwyd yr ochr arall. A wedyn, fel sioc enfawr iddyn nhw, maen nhw yn dal llwyth o bysgod ar yr ochr arall. Ac wrth i'r pysgod yma gael ei tynnu mewn i'r cwch, mae Ioan yn dweud wrth Pedr, yr arglwydd ydy e. Nawr,
fel sydd yn digwydd yn llawer o'r hanesion yma ynglyn â pobl yn cyfarfod Iesu ar ôl iddo fe atgyfodi, dyn nhw ddim yn adnabod e'n syth. Yn ddiddorol, mae hwnna'n digwydd dro ar ôl tro pan mae Iesu'n atgodi. Dyn nhw ddim yn adnabod e'n syth. Mae fel bod pobl angen clywed i lais adnabod rhywbeth mae e'n gwneud neu profi i wefr mewn rhyw ffordd cyn i adnabod e. Neu, gefn dweud, maen nhw angen agor i calon i weld mae Iesu ydy. A dwi'n meddwl, mae yna rhywbeth, rhyw her yn hwnna'n does. Chybod, dwi'n yn siŵr amdano chi, ond a i ddweud gwir, mae'n dod yn llai gwir am y genhedlaeth fwy ifanc falle sy'n tyfu fyny yng Nghymru, ond da ni wastad yn gwybod enw Iesu Crist, ydyn? Da ni wedi canu caneuon am Iesu yn ysgol gynradd, da ni'n gwybod y storis i gyd am Iesu. Mae Iesu mae fe wastad wedi bod o'n cwmpas ni, dydy? Pinau da ni wedi cael cyfnod yn mynd i capel neu eglwys neu cyfnod ddim. So da ni gyd meddwl bod ni'n gwybod pwy ydy o math o beth. Ond mae yna wahaniaeth yn does rhwng just gwybod am rhywun ac actually adnabod nhw go iawn yn does. O'n i'n un peth bach yn cringe. O'n i'n ista, na i ddeud y stori, okay. So, o'n i'n ista yn caffi galeri gyda Hannah a Paul dydd Iau. Gaethon ni bach o post-bedydd celebration bach. Ac o'n i'n ista na, a wedyn, un o fy hoff fandiau i pan o'n i'n tyfu fyny o Tynnal Tywyll. Ys rhywun yn cofio Tynnal Tywyll? Rhai, na ni, just dim ond arwel, oce. Mae hwn yn ond na ni, rhai fyny fyna. Oedden o'n i'n bita yna, bita'n sausage a bacon. A pwy gerddo mewn, ond Ian Morris, frontman Tynnal Tywyll. Ac o'n i bach yn starstruck, oedd Hannah a Paul yn siarad gyda fi am pethau rili pwysig, ond o'n i bach yn distracted ac Ian Morris, Tynnal Tywyll yna. A dwi'n yn siŵr amdano chi, ond chybod, os da chi fatha byth wedi fel bwmpio mewn i fatha rhyw celebrity, a da chi'n meddwl bod chi'n adnabod nhw, ond actually, da chi'n mynd adnabod nhw, gwbl, da chi'n just yn adnabod nhw, trwy just i gweld nhw ar teledu ac yn y blaen, a gwrando ar music nhw neu rhywbeth. Ac diolch byth, nes i ddim yn baros o fy hun a mynd i siarad efo ffona, dim byd. Ond beth dwi'n trio deud ydy, mae yna wahaniaeth does rhwng gwybod am rhywun ac adnabod rhywun, chybod. A beth da ni'n gweld tro ar ôl tro yn yr efengylau, ydy pobl yn mynd ar y daith yma falle o wybod am Iesu i wir adnabod o. Mynd ar y daith yma o just gweld Iesu, falle admeirio fo am pwy ydy o, gweld i wirthio fo, gweld y cariad mae'n dangos, a wedyn bod y geiniog yn syrthio, maen nhw'n agor i meddyliau calon i'w adnabod go iawn. A mae hwnna'n digwydd dro ar ôl tro, a mae hwn jyst yn un stori arall, le mae rhywun ddim wedi adnabod ei ddechrau, ond wedyn mae'r geiniog yn syrthio, a maen nhw yn gweld mae Iesu yw e. Nawr, sut maen nhw yn adnabod yn y stori yma? Wel, un esboniad ydy, mae rhai pobl yn dweud, mae gwirth sy'n cymryd lle fan hyn. Hynny yw, sut bydde pysgotwyr profiadol iawn methu dal pysgod, a wedyn, 2 funud wedyn, maen nhw'n dal llwyth o bysgod yn yr union un lle, jyst ochr arall y cwch. So mae'n bosib bod gwirth wedi cymryd lle, bod rhywbeth supernatural wedi cymryd lle, a bod hwnna yn dangos iddyn nhw, mae nid person cyffredin ydy hwn, ond Iesu Crist. So mae hwnna'n un esboniad. Rhywbeth arall dwi'n meddwl sy'n mynd ymlaen yw, mae'n cysylltu gyda be nath Mari rannu di Sul diwetha. Achos di Sul diwetha, nathwch chi edrych ar hanes le oedd Iesu yn comisiynu y disgyblion, yn danfon nhw allan i fod yn llys genhadon, yn ambassadors i teyrnas Dduw yn y byd yma. A mae'n dweud, fel nathwch chi edrych arno tro diwetha, mae Iesu'n dweud shalom. A fel nath Robin atgoffa ni ar y dechrau hefyd, shalom, heddwch. Yn union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Ond yn arwydd y cael, fel nath Mari sôn Sul diwetha, dydy Iesu ddim yn danfon i ddisgyblion allan,
yn ei nerth ei hunain. Sort of, na ni, go on te, give it your best shot, hope for the best. Dwi ddim fel yw dad's army. Go out there, gwnewch eich gorau, hope for the best. Newch bach o training wedyn, na ni, gobeithio fyddwch chi'n okay, a gobeithio byddwch chi ddim yn goffo neu unrhyw beth go iawn, ti'n gwybod. Nid dyna beth yw e. Mae Iesu'n addo i ysbryd glân. Oeddech chi'n edrych arno wrth yswetha, chwythodd arnyn nhw a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. A chi'n gyfarwydd gyda rhai o'r delweddau, bod mae trio byw fel rhywun sy'n dilyn Iesu yn eich nerth chi eich hunan. Fel trio gyrru car heb petrol. Fel trio seiclo can milltir heb gael Weetabix a reis a pasta a popeth arall. Yr ysbryd glân sy'n rhoi bywyd, sy'n rhoi nerth i'r Cristion i fyw fel disgybl iddo fe yn y byd yma. A dwi'n meddwl fod yr hanes sydd gyda ni heddiw yn rhyw brawf gan Iesu i weld os nathon nhw ddeall a gwrando go iawn. Achos beth ni'n gweld yw, pan maen nhw'n pysgota yn ei ffordd ac yn ei nerth ac yn y steil nhw, maen nhw'n methu. Dyn nhw'n methu dal unrhyw bysgod. Ond wedyn, mae Iesu yn rhoi'r arweiniad iddyn nhw. Mae Iesu'n dweutho nhw, rowch eich rhwydi lawr a triwch wneud e mewn ffordd gwahanol. Triwch wneud e yn fy ffordd i. A wedyn, maen nhw'n llwyddo. Ond dyn nhw ddim jyst yn llwyddo, ond maen nhw'n llwyddo yn enfawr. Maen nhw'n dal dalfa enfawr o bysgod. Chi dwi'n teimlo, mae un o'r ffyrdd maen nhw'n adnabod Iesu yn yr hanes yma, yw fod nhw'n gweld, ti'n trio dysgu'r un peth i ni mewn ffordd gwahanol nawr. Ti'n trio dysgu ni bod ni angen rhoi yn syniadau ni i lawr, yn ffordd ni i lawr, a cymryd fyny dy ffordd di o fyw. Bod ni angen gwrando ar dy arweiniad di. Nawr, dwi'n gwybod sut ydy hwnna yn taro nodyn efo rhywun bore yma. Dwi yn aml yn syrthio'r trap yna o feddwl I've got it all figured out, bod fi'n gwybod beth i wneud gyda mywyd, allai i just trefnu fe ffordd hyn a bydd e gyd yn iawn. Ac yn aml, di pethau ddim yn troi allan yn iawn, dwi'n blino a dwi'n mynd yn fed up. Ond be o'n i angen wneud oedd roed fy syniadau a fy ffyrdd i lawr a cymryd fyny ffordd Iesu. Nawr, un o'r pethau sy'n codi ben yn y mywyd i o bryd i'w gilydd yw pryder a gorbryder. Dwi'n cael cyfnodau yn fy mywyd dros cylch blwyddyn lle dwi'n gadael i pryder a gorbryder, anxiety gymryd drosto. Pan mae bywyd yn mynd yn brysur, pan mae'r plant yn mynd yn sâl, lot o bethau yng nghwmpas i, pobl yng nghwmpas i mynd trwy bethau anodd. Heb sôn am falle'r strygl weithiau yn ngwaith o gwestiynu fi fy hun a dwi'n prioriteisio y pethau iawn. Yn aml dwi'n hitio wal wedyn o lle mae pryder yn troi'n gorbryder. A dwi'n gwybod siwr os di hwn falle'n brofiad. Da ni gyd i ryw raddau neu gilydd yn ei wynebu. A mae hwn yn deimlad ac yn emosiwn sy'n dwyn y llawenydd chi yn aml yn dydy pan da chi yn ei wynebu fe. Nawr, beth sydd ddiddorol am lot o'n pryderon ni yw, yn arbennig pan da ni'n gorbryderu, yw bod nhw fel arfer yn ddi-sail. Yn yw, da ni'n gadael iddyn nhw chwarae meddwl ni a bod nhw'n mynd yn fwy na beth ydyn nhw mewn gwirionedd. A mae dy fi, mae'r quote gret yma gan Winston Churchill, I've had a lot of trouble in my life, most of which never happened. Mae hwnna wir yn dydy. Ond, os dwi'n onest efo chi, pan dwi yn mynd i rhyw gyfnodau felly, dwi'n neud y mistake o feddwl bod fi fy hun yn gallu cloddio fy hun allan o'r lle yna. Tybod, dim ond os na i weithio hyd yn oed yn fwy caled, bydd pethau yn dod yn well. Dim ond os na i wneud hyn, gwneud y llall, siarad efo hwnna, siarad efo'r llall, gallai i sort of one more heave a i allan trwy hyn.
Ond pan dwi'n trio sortio allan fy mhroblemau yn fy nerth fy hun, drwy feddwl mwy, drwy weithio'n galetach, dwi jyst yn siomi fy hun mwy. Be sydd angen i ni wneud ydy roed yn rhwydi ni i lawr a gwrando ar y llais a codi i rwydau fe, pan mae Iesu yn dangos ffordd i ni. Achos beth sy'n hyfryd am ffordd Iesu yw bod ffordd Iesu, mae fel nath Mari gyffwrdd diwetha, mae e'n dod â heddwch, shalom i ni, sef heddwch ar bob lefel dofn. Ond hefyd, mae'r rhwydi a'r baich mae Iesu'n rhoi i ni yn ysgafn. So mae'n dweud y Mathew 11:30. Mae fy iau i, so iau ydy agricultural reference, food reference arall. So pan mae gyda chi fel dau ceffyl neu dau ychen, chi'n tynnu arydyr neu rhywbeth, dyma gyda nhw fel planc o bren yn sort of dal nhw at ei gilydd, ie? Yw tawnis, chi deall hwnna, ie? Okay. So dyna yw iau. Be ydy iau yn Saesneg? Yoke, efe? Na ni, yoke. So, anyway. Mae fy iau i yn gyfforddus, a dwi ddim yn gosod beichiau trwm ar bobl. Na i ddeud hwnna eto. Mae fy iau i yn gyfforddus, a dwi ddim yn gosod beichiau trwm ar bobl. Na dwi'n gwybod amdano chi, ond da ni'n byw mewn byd ar hyn o bryd sy'n yn gosod beichiau trwm ar bobl, yn dydyn? Mae yna jyst gymaint o pressures, ti'n bod? Pressures ar bobl ifanc i fyw mewn rhyw ffordd. Pressures yn eich lle gwaith i fod yn fwy a mwy a mwy cynhyrchiol, ond gyda rhywsut yr un amser, yr un resources. Mae yna pressures i ni gael pob perthynas yn berffaith. Mae yna pressures i sort of keeping up with the Joneses. Dwi'n gwybod bod y phrase yna bach yn ffynnu yn y capel mawch, mae gymaint o Joneses. Da ni byw mewn cymdeithas sydd yn pailio pressure arna ni, yn dydan. Gwrandewch ar Iesu. Mae fy iau yn gyfforddus, a dwi ddim yn gosod beichiau trwm ar bobl. Mae ffordd Iesu yn codi baich oddi ar yn ysgwyddau ni. Mae yn dod a llawenydd yn ôl i ni. So mae rhywun yn gallu dychmygu y pysgotwr yma, mynd yn hollol stressed yn trio pysgota, yn ei ffordd nhw. Ac oedd e yn, serious, oedd e yn, fel o'n i'n deud, oedd ei methiant nhw yn golygu mwy na thebyg fysa nhw a'i teuluoedd ddim yn cael eu pryd nesaf o fwyd. Felly oedd yna bwysau arnyn nhw. Dyma Iesu'n dweud, rowch eich ffyrdd chi, eich pethau chi i lawr, a gwnewch o yn fy ffordd i. A wedyn, fydd na fywyd, fydd na gynhaliaeth, fydd yna lawenydd a heddwch, a fydd na shalom. Falle fod yna rhywun yma heddiw wedi bod yn byw bywyd, wedi bod yn gweithio'n galed, wedi bod, fel maen nhw'n dweud, running on fumes yn ddiweddar. Falle bod chi wedi bod yn pysgota yn eich nerth chi eich hunan. Ddim yn llythrenol falle, ond chyfod. Ewch chi addasu'r pysgota i be bynnag ydych chi'n mynd trwyddo. Wel, bore yma, mae yna lais yn galw arnoch chi o'r lan yn dweud, triwch yr ochr arall. Triwch fyw yn heddwch Iesu. Os oes rhywun yma bore yma falle wedi bod yn cario pethau trwm, wedi bod yn cario pryderon. Falle bod yna feia, falle bod yna bethau anghywir, pethau yn eich bywyd chi, mae'r Beibl yn galw'n bechod, yn dod rhwngtho chi a Duw ac yn gwneud eich perthnasau gyda pobl eraill yn anodd. Rowch ei lawr a derbyniwch y maddeuant a'r iachad mae Iesu yn cynnig i chi bore yma. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, da ni yn diolch i ti am yr hanes yma. Da ni'n diolch am y ffordd oedd ti'n gweld dy ddisgyblion di yn stryglo yn ei gwaith bob dydd i ddal y pysgod yna.
Ac yn ei meddwl o Dduw Dad sut oedd hynna wedyn mynd i effeithio i lles nhw, i iechyd nhw, wrth iddyn nhw fethu ffeindio bwyd. Ond da ni'n diolch fod ti wedi galw allan arnyn nhw, a bod ti wedi dangos ffordd wahanol iddyn nhw i fyw a gweithio. O Dduw Dad, da ni'n diolch yn bod ti bore yma'n gweld ni o Dduw Dad. Falle yn stryglo i fyw bywyd. Falle yn ymdraffaglu yn ymblinder yn yn byd yma neu yn wynebu rhyw dywyllwch neu amser anodd neu beth bynnag yw e. Wel, da ni jyst yn cyflwyno unrhyw un bore yma sydd yn y lle yna. A da ni'n gofyn i'r ysbryd glân agor i meddwl eu calonau nhw i glywed y lais di yn galw arnyn nhw, just fel oedd y disgyblion yn clywed y lais di. Helpa bob un ohono ni o Dduw Dad i beidio bod mor prawd. Helpa ni fod yn barod i roed yn ffordd ni a'n rhwydi ni i lawr mwyn codi dy ffordd a dy rhwydi di. Ac wrth wneud hynna, ffeindio allan o Dduw Dad bod yn ffordd gymaint gwell, cymaint fwy heddychlon, cymaint mwy o heddwch na ffordd y byd sydd jyst yn pentyrru pwysau a stres arno ni. O Dduw Dad, i ni'n diolch bod ti yn caru ni ac yn derbyn ni fel yda ni. Gweitha yn beiau, gweitha yn pechodau. Ti wedi rhoi maddeuant a ailgyfleu bob un ohono ni. Felly, da ni'n gofyn i'r ysbryd glân yn helpu ni gamu mewn i'r bywyd newydd yna ti'n rhoi i ni bore yma. Amen. Teilwng o bob un can gallwn ganu. Teilwng o'r moliant oll gallwn ddod i ti. Teilwng o bob un gwynt gallwn gymryd, ni'n byw i ti. Iesu yr enw sydd dros yr enwau gyd. Iesu yr unig un gallu ddachlyr. Teilwng o bob un gwynt gallwn gymryd, ni'n byw i ti. Ni'n byw i ti. Teilwng. Teilwng o bob un can gallwn ganu. Teilwng o'r moliant oll gallwn ddod i ti. Teilwng o bob un gwynt gallwn gymryd, ni'n byw i ti. Ni'n byw i ti. Sanctaidd, does neb fel yr rhwydi, does neb all gymharu, ac o'r anllygad mewn rhyfeddol. Dangos i ni pwy wyt am llenwi, a dy galon arwain fi at eraill yn dy gariad.
Does neb all gymharu a goran llygad mewn rhyfeddod. Dangos I mi pwy wyt tan llenwi a dy galon arwain fi haterau llyndigariad. Mae yna fendith hyfryd yn yr Hen Testament sydd yn fendith arnoch chi bore yma. Boed i'r arglwydd i'ch bendithio chi a'ch amddiffyn chi. Boed i'r arglwydd wenin garedig arnoch chi a bod yn hael tuag atoch chi. Boed i'r arglwydd fod yn dda atoch chi a rhoi heddwch I chi heddiw.